Velkomin aftur að viðtækjanum, klukkan orðin 2 og rúmlega það. Gunnar Ásgeirsson og Rökkvi Jestisson sitja hérna ennþá með ykkur í þættunum hinn eini sanni. Við ætlum að vera með ykkur til klukkan 3. En við komum með góðan gest í stúdíóið og það er hann Tómas Lemarki sem að, er svona, hvað þekktastu fyrir hlutverk í myndinni, alltaf hérna á Íslandi þekktastu fyrir hlutverk í myndinni Nói Albinói. Hvað er sæll blessaður? Ég hef heyrt að þú bara búir núna út í Þýskalandi og sérst að vinna þar. Já, ég er búinn að vera þar núna í 2 ár. Fluttist þangað fyrst til að læra þýsku fyrir þýska bíómynd sem heitir Luftbusiness. Já. Sem er á þýsku en er svissnesk, luxemburgisk bíómynd. Já. Og tekur upp í fyrra. Fyrir að koma út bráðum núna úti. En hún er vonandi ekki á svissneskri þýsku. Nei, sem er hrognamálduð hans. Nei, hún var á Hochdeutsch. Já. Þannig ég ákvað bara að kýla það að flytja út í Berlínar og læra málið. Já. Þú var aðeins fyrst í skóla og síðan var ég bara aðalega sjálfur að lesa bækur og fara mikið í bíó og svona læra þetta götunni. En var þetta ekki heldur erfitt? Þýska er nú ekki auðveldasta mál að læra svona á svipstundu? Jú, ég bjóst nú aldrei við ég myndi vilja læra þýsku sko. Ég var ekki sérstaklega fallegt tungumál hérna áður fyrr sko. Nei. En svo núna, svo kom þetta nú fyrir fljótt. Þetta er náttúrulega líkt íslenskunni germast tungumál svona þannig. Já, en þú ert náttúrulega pappiðinn í franskur, eða ekki? Jú, ég fekk franskuna svona í vöggugjöf. Já, þú er alist upp með henni alltaf. Já. Strax væntanlega auðveldar að bæta bara við nokkrum í viðbót. Jú, það er svona því fleiri tungumál sem maður lærir, þá kemur þetta nú hraðar. Já. Þetta var 7. tungumáli sem ég læri. Er þetta ekki að grínast maður? Ég er bara komin við 5 með þá. Ef ég næ frönskunni, þá er ég komin við 6. Já. Nema maður fara að svindla og segja að þú veist telja eitthvað færisku með eða eitthvað svoleiðis. Sem er eiginlega allar annað en íslenska með einhverjum dönsku slettum og aðstæðum reym. Ég var skiptinni mig á Ítalíu, í Bologna í halvt ár. Já. Og þá lærði ég hana svolítið líka. Svo var ég að vinna í Danmörku og þá lærði ég danskuna og smá saman. Svo núna næst er ég að fara að leika í mynd á Spáni ef allt gengur eftir og þá er ég að læra hana. Þannig að þú ert bara með svona í rauninni miðju í Evrópu og tekur þátt í hinum ýmsu verkefnum. Já. Alþjóðlegum verkefnum bara. Ég bæði verið svona að leika og í myndlist líka. Já. Ég var með myndlistasýningu, engasýningu í gallerí núna í júní í Berlín. Og svo líka, svo var ég stuttmynd í París þar á eftir og svona, hitt og þetta. Núna er ég komin heim til að leika í Hafnarfjarðarleikhúsinu. Það er leikrit sem er unnið úr verkum Steinar Sigurjónssonar. Já. Það heitir Steinar í djúpinu. Já, það er svolítið merkilegt að það verðist vera alveg sama hvað Íslendingar meikað mikið í útlöndum. Þeir koma alltaf aðeins heim til að gera eitthvað svona lítið og krúttlegt heima. Já, það er bara alltaf gott, gaman að koma á skerið og fá orkuna hérna Já. Í Íslandi. En þú ert nú sjálfsagt leiður á að heyra að þú veist Nói Albinói en nú kannski það sem að svona flestir mun eftir úr best. Og ég man einmitt að þegar ég var út í Montreal þá var verið að horfa á þessa mynd. Hún náttúrulega var svolítið vinsæl svona á kvikmyndahátíðum og Montreal er mikil menningaborg. Og þá sagði ég, ég var með þessum strák í menntaskóla. Já, og frönsku hérna í myndinni, það er pappans í alvörinu. Eitthvað svona, fólk trúði mér ofta ekki til að vera að segja svona, af því að allir einhvern veginn sem að voru frægir frá Íslandi, það var einhver fyrrverandi nágranni minn eða skólafélagi minn eða eitthvað. Fólk hélt að ég væri bara versti lygari, skildi bara ekki á Íslandi svona pínu lítið. Þú hefur verið að leika mikið og ein svona klassisk spurning kannski, þú er búin að vera í kvikmyndum og leikhúsi líka. Hvor er nú skemmtilega að leika í bíómynd eða leikriti? Já, kvikmyndina eiga miklu betur við mig held ég sko. Ég er nú ekki verið á leiksvið í 8 ára núna. Já. Það var einmitt síðast í Hafnarfjarðarleikhúsinu. Já. Í leikriti sem heit Veruleikurinn Júlíus. Uppsetningu Þórarins Eyfjörð. En mér finnst það spennandi, svona augrandi. Ég er svolítið hræddur við leikhúsformið þannig að það er gott bara að dempa sér í það núna aftur. Já, kannski þægilega að vera bíómyndunum bara því að þar má maður að vera veikur heima með flensu þó að sé verið að sína myndin í bíóinu. Já, akkurat. Já. Nei, það er nú líka, maður er svona, maður má klikka sko, maður eru fleiri en einn taka í bíó, það má ekki klikka á sviðinu sko. Nei, nákvæmlega. En eru þá ekki kröfunar bara þeiminn harðar að þú náir þessu að minnst kosti einu sinni fullkomlega í bíómyndi eða? Jó, það er svona öðruvísi. Líka senur ofta ekki teknir réttir röð, þannig að maður er að hugsa þetta öðruvísi og þetta er svona
sjónrænt sko, ég kem nú líka að lærið myndlist í listaháskólanum og verið svona stunda myndlist. Það á mjög vel við mér svona sjónræna hluti sko. Mér finnst það spennandi að vinna með kvikmyndana sem form. Já. Ég líka var nú að koma út einn stuttmynd eða svona heimilda stuttmynd sem ég gerði með vinur mínum Jósef Marsolla í fyrra Ketil Larsen. Já, nú kem ég svolítið að fjöllum þetta er svolítið kannski menningarlegt fyrir mig sko. Ég meira í svona einhverju plebba menningu. Ég þekki nú Ketil Larsen, hann nú þjóðþæktur karakter Tóti Trúður og Jólasveitnin í bæ alltaf og en frábær karakter, þið verða endilega Já, við þurfum að fara að kynna okkur hann. Við bara verðum að játa okkur sökina, við bara komum alveg að fjöllum þegar að heyrum þetta nafn. Já. En segðu okkur svolítið frá myndinni Nó Albínói, hvernig var að leika inn, þetta var einhvers staðar tekið, það ekki á Vestfjörðum með einhvers staðar svona... Jú, þetta var tekið á Ísafirði og Bolungarvík og Þingari, það var svona tekið á 3 stöðum en búin til eitt lítil ímyndaði bær. Já. Hún er einmitt eins og segir mjög svona sjónræn og gefur svona sterka svona mynd af þessu íslenska fjallaþorpi. Já, náttúran spilar eða bara einn karakter í myndinni má segja svona. Já. Þessi ógn sem alltaf hvílir yfir fjallið og snjórinn. En var þetta ekki rosalega pressa að vera allt í einu aðal hlutverkið í bíómyndi í fullri lengd? Jú, það er náttúrulega ákveðin pressa en svo held ég að þegar maður samsama sér karakterinn mjög vel eða svona á vel við mann þá gleymum maður því bara og fer alveg inn í karakterinn. Já. Það er mjög áhugavert að taka upp mynd svona út á landi og fara inn í svona lítinn heim sko, þar sem að þú fer ekki bara heimtíðin eftir vinnu og fer aftur inn í þinn litla veruleik, heldur ertu alveg inn í stemningun allan tíma, þetta byggum við allt saman hann fyrir vestan og þannig að maður fór inn í þennan heim í rauninni. Með kvikmyndar svo búin að vera að gera þessar spænsku og hún er ekki gerð, ekki búin sko. Já, og gefst Íslandingum eitthvað kostur að sjá þetta eins og núna þegar það er að byrja kvikmyndahátíð Reykjavík International Film Festival. Hefur eitthvað verið á kvikmyndahátíðum hérlendis? Nei, þessar myndir bæði þessi fransk og þessi þýska hafa ekki verið sýndar hér á Íslandi, þessi þýska er nú bara rétt að koma út núna, það er kannski. Já, hún verður kannski á næsta ári á kvikmyndahátíð. Rúf lítur nú að kaupa þetta. Það verður nú að sína þegar þeir eru Íslendingar í erlendu myndum, það er nú lágmarkið. Já, algjörlega. Hvað er svona skemmtilegasta verkefni sem þú hefur verið í? Er skemmtilega að vera á Íslandi í bíómyndi eða erlendis? Þetta landi hafa nú voru lítið með að gera. Já. Bara aðlega maður sé að vinna með áhugaverðu fólki og karakterinn svona talið til manns. Já. En ég svo Nói hafa nú verið svona mest spennandi mynd sem ég tekið þátt hinga til. Já, en það er gott að vinna með Degi Kára. Já. Ég veit til dæmis eitt atriði úr myndinni sem að margir eru búin að gera eða svona færin í raunveruleikan. Það er svona þegar Nói var nú að taka próf og það veit ég fólk sem hefur bara merkt nafninu sinni sko. Já. Og þá segir fólk bara segir kennir þú var það bara 0. Nei, fann maður ekki 0,5 fyrir að skaða nafnið. Þannig að ég held að vera að tala þegar hann setti upptökutækið á fyrirlesturinn og nefndi ekki að mæta. Já. Ég held að vera að minna þá tækni. Það er endar að góð hugmynd þetta. Við erum kannski búin að kveiki í mörgum skólakrakkan sem voru að hlusta núna. En nú er pabbi þinni mitt eða var frönskukennari í MH, heldur að hann myndi ekki taka í raskatið á svona nemanda sem er eins og Nói. Nei, ég segi ekki, hann er nú mjög skiljinsíkur. Já. Þetta er frekar að hjálpa þeim á mildan hátt. Já. Rétti breytið náttúr. Já, ég held að ef ég væri kennari þá myndi fjúka svolítið í mig. En svona fyrir fólk sem hefur ekki séð Nói Albínói, þeir tveir sem hafa nú ekki séð hana, hver er Nói Albínói? Já, þetta er svona ungur strákur sem er mjög miskilinn á öllu umhverfi sínu. Já. Passar ekki inn. Og þannig að hæfileikar hans fá ekki svona að njóta sín svo það kannski getur gert. Já. Og það er endar áhugavert að hann sé mikið samsvörun með Steinari Sigurjónssoni rithöfundi sem að skrifa nú þessar bækur sem við erum að vinna úr núna. Svo blanda í Svartan dauðan og farið burt skuggi og skipin sigla. Já. Hann var svona líka utangarsmaður á hvernig hátt og miskilinn. Já, þannig að þetta er svona
Já, ákvæmst svona eitthvað stóðið í raunveruleikanum. Svona... Já, það eins og líka þessi mynd sem ég gerði Luftbusiness í Þýskalandi, það svona strákur sem lifir á götunni og selur sál sína á eBay. Já, það alltaf vita sig. Hann líka vissan hátt svona utangarsmaður, þannig að það verist eins og þessi tegund af þetta þema verist koma oft upp hjá mér. Þannig að ég velja það sjálfur. Það bara... Já, það náttúrulega svolítið þannig að leikarar hafa eitthvað við sig og eru þá kannski svona tæpkastaðir í svipu hlutverk oft. Já, ég náttúrulega vissulítið svolítið sérstætt útlit. Já. Þannig að það verður, ég kannski ekki fengið til að leika Jón Jónsson, yfirleitt ekki. Nei. Þetta svona frekar í ykkur svona skrítin hlutverk, sko, já, kannski. Ég sé nú að Luftbusinessina inn á Internet Movie Database, svona flokkur sem comedy. Þetta gamanmynd? Já, svona tragikomedía kannski. Já. Hún líka mjög sorglega vissu leyti. Já. Þetta eru 3 strákar sem að búa svona í niður ónýtu gróðurhúsi, niður nýtu. Já. Og lifa svona dag fyrir dag. Ég fer út með hundana fyrir ríka fólkið og einn selur sæði í sæðisbanka og annar prófar svona lyf hjá spítalanum. Já, tilraunadýr. Já, tilraunadýr. Já. Og síðan komast þær inn á internetkaffi og sjá þar að það er þetta selja ýmislegt á eBay, sko. Þá dettur þeim í huga að ég sel sálu mín og annars selur æskuna sín og hinn árin sem eftir að koma. Já. Og þá fer svona allt í vitleysu, sko. Já. Er þetta þá svona fantasíumynd í rauninni? Já, þetta er svona nútíma svona ævintýri. Já. Já. Fer svolítið út fyrir raunveruleikan í rauninni. Já, gerir það. Já. Það er nú oft hann þegar íslenski leikarar eru að leika erlendis að sé ofta að leika Íslending samt í myndum eins og hann Eyþór sem að leika í hvað nú hryllingsmyndin sem Hostel 2. Já. Og það er ofta þú í þessari mynd Luftbusiness, þú ert ekki að leika Íslending, þú ert ekki Íslendingur í myndinni. Nei, það er svona einhver erlendu bergi brotin er svona óráðið. Já. Því ég gat nú ekki alveg náð þýskunni alveg 100%, sko. Ég einhver treym eða þá. Já. En svona í frönsku er ég ekki með hreim, þá byrja ég leikið frakka. Já, þannig að já. Já, þarna þessi mynd reyndar í Fraklandi, sko, þá var einu samt leika með hreim reyndar, þetta búan til. Þá leik ég þýskan kommunista, gerist rétt eftir stríð, sko. Það eru svona börn sem gyðingabörn sem eru að koma úr gyðingabúðum, fara á gyðingaheimil og hitta þar börn sem að hafa ekki verið flutt í gyðingabúður, heldur hafa verið foreldrarnir flutt í burtu og eru ennþá í Fraklandi, og það er svona hvernig þessi börn hittast, bæði þau sem eru orðin vilt eða svona að lifa búðirnar og hinn ekki. En ég er búin að vera 8 ár í fangabúðum, sko, sem kommunisti. Þeir voru fyrstir, fóru undan gyðingunum og homónum og öllum hinnum í fangabúðirnar og voru sem er búin að vera 8 ár, sko. Já, það var svona svolítið erfitt að setja sín í spór þessa manns. Já. Annars ég er að spá með þessa mynd þetta kemur náttúrulega síðan út í FD ef það eru nú Íslendingar sem vilja sjá myndina, heldur það að verða íslensku texti? Á hvaða mynd fyrir ekki? Já, Luftbusiness til dæmis. Já, ég bara veit ekki, ég vona það hún geti komið einhvern tíma til Íslands texta. Já. Það væri gaman. Maður nú alveg til að sjá hana. Já. Vona það besta. En er ekki kvikmyndabransin svolítið blómstrandi í Evrópu í rauninni núna? Jú, að vissu leyti, sko. Það er mikið að gerast, til minnst í Þýskalandi margt að gerast líka á Spáni. Já. En kannski líka svolítið erfiðara fyrir svona listrænar jaðarmyndir. Það er svolítið mikið orðið svona mainstream eða svolítið. Já, mér finnst bara svo mikið koma af eins og rusli frá Hollywood, svona færibanda framlýsluminn sem er raunin ekki gerð nema bara til þess að búa til peninga. Já. Ég raunin ekki með neitt listrænt á bakvið sig eða neina sérstakka hugmynd eða neitt. Þetta er bara svona púslum nú saman svona típiskri aksjónmynd eða típiskri romantískri gamanmynd. Maður svona leggur eitthvað svolítið vonir sínir í Evrópu og það kom eitthvað gott þaðan. Já, en þróunin hefur kannski ekkert verið neitt sérstaklega og alveg upp á síkastið. Já. Kannski verið að svona þróast líka í sumu átt. Já. En
ég nú samt vil vona að það geti batnað. Já. En myndir þú, núna eins og karakterni, myndir þú selja sál þína? Myndir þú leika í draslmynd eftir draslmynd fyrir meiri pening, eða myndir þú frekar reyna að leika í myndum sem að? Já, ég hef nú frekar leika í myndum sem gefa mér eitthvað persónulega, sko. Já. Þetta svona, já. Ég held að maður fái voru lítið svona sjálfur út í að leika í þannig myndum. Og það getur verið ábyggilega mjög áhugavert að leika í einhverju stóri Hollywoodmynd og vera að fluga vekk og sjá hvernig það virkar, sko. Já. Eins og ég leik til dæmis, eða ég var með sko að vinna á setti og leikmynd svona fyrir myndina sem Clint Eastwood tók hérna Flag of Our Fathers. Já. Það var rosalega spennandi að sjá hvernig þetta fungerar svona þegar mörg 100 manns á setti og alls konar fólk sem ekki að gera neitt, kannski hafa glápið bara út í lofti og orkan fyrir öll áttir og það svona hárið hans erfitt að innbytta sér. En við ólíkar aðstæður eins og myndi svo nógu þar sem að hver maður mjög mikilvægur í sinni stöðu þar sem að allir að vinna allan tíman og allir einbeittir á sama punkti og það verður svona lofti mett af einbeitingu. Já. En myndar ekki rosalega náinn tengsl við þá meðleikara og leikstjóran og þá sem vinna með þér þegar þú ert svona í rauninni á einhverjum ákveðnum stað í svona langan tíma og vinnur svona þétt saman? Jú, það fara svona allir að anda saman, hjartun að slá saman. Já. Saman takti. Var þetta ekki svolítið aftur svona í köld slóða því hún líka tekin svona á afskektum staðir það ekki eða? Jú, mitt. Það voru hérna í virkjun. Já. Búrfellsvirkjun. Og það var mitt mjög skemmtilegt sko að fara í mötuneytið og með fólkinu sem var að vinna hérna í virkjuninu og svona að koma sér inn í stemninguna. Að þetta einmitt svona líka 2 myndir sem að maður sýnir svolítið útlendingum og gefur þeim á DFT og svona af því það sýna svo mikið svona Ísland. Kannski ekki minn raunveruleiki Reykjavík en svona það sýna svo mikið landið og ýmislegt svona raunveruleika fyrir fólk sem við þessar aðstæður í rauninni. Já, ég mitt alveg vinkonu til erlendis og hérna maður sendir alltaf, reyndar eru íslensk spýr erlendis og alltaf mjólin og svona og sendir maður alltaf eitthvað sem tengist Íslandi DFT myndir eða eitthvað sliðis. Já, en það var, fyndið við vorum með fyrir nokkrum vikum þá vorum með Hinrik Ólafsson leikara sem að lék í The Viking Sagas. Já. Þannig að hann fekk reynslu af svona Hollywoodmynd og hann skilaði hlutverkinu sínu bara mjög vel sko en þetta var náttúrulega alveg hérna og fannst mjög gaman að leika í þessu og hafði rosalega marga góða sögur en svo var hann svona alveg svona að pínast yfir sko þetta var léleg mynd þegar hann fekk lóksins að sjá hana sko það var svolítið fyndið eins og við vorum að tala svona þetta val. Hausinn talandi, þetta var skorinn. Já, það var bara höggva á honum hausinn og hann hélt áfram að bladra bara þegar hann var lentur í grasinu og búin að rúlla 100 metra. Sko. Það var hérna... En eins og hann sagði, þá var þetta rosalega reynsla fyrir hann. Til að þú stóð útvarpsþátturinn eina sanna hér á útvarpi sögu. Við erum með hann Tómas Lemarki í viðtali og þú ert að leika núna í leikriti Hafnarfjarðarleikhúsinu. Já. Það myndi segja okkur aðeins meira frá því. Hver eru leikaðana með þér í því? Það eru margir góður leikara, það meðan Árni Pétur Guðjónsson, Birna Hafstein, Erling Jóhannesson og Gunnar Eyjálsson, Harpa Arnardóttir, Hjalti Röggvaldsson, Karl Guðmundsson, Ólafur Darri Ólafsson, Steinunn Knútsdóttir og svo ég. Já, þetta er svolítið svona who's who af íslenskum leikurum. Já, mjög góður hópur hana. Svo eru Gunni Fransson þetta með tónlistina og Rúna Guðbrandsson leikstýrir. Já. Og Móiður Helgadóttir með svona settið. Já. Og það verður 4, að minnstakosti 4 hérna held ég tónlistamenn sem verður með live tónlist, lifandi tónlist. Þetta er stór, við erum 13 mann sem á sviði. Já, hérna hvað fjallar þetta? Þetta er svona unnið, verkið verður byggt svona eins og sónata. Já. En það var Steinar sjálfur mjög músikalskur, skrifaði gætna svona eins og tónlist, maður heyrir svona rytmar við í sögunum hans, þegar hann skrifar. Sérstengan stíl og þetta er unnið upp úr nokkrum af hans skáldsögum. Já. Helst svona blanda í Svartan dauðan og Skipin sigla. Og þú gaman að þessu þetta ekki? Jú, þetta er mjög skemmtileg vinna. Já. Hvernig byrjar þetta? Hitta aftur Rúnar Guðbrandsson að ég byrjaði nú svona leiklistaferðin með honum eiginlega í MH. Við settum upp Blóð og drulla, Bubba Kong og svo Mara Sat. Já. Þannig að þetta er svona back to the basic sem við nefnum það einsku. En hvernig byrjar leikritið, segirðu? Hvernig byrjar sýningar? Við stefnum á að frumsýna miðjan nóvember. Já. Þannig að þetta er svona jóla leikritið.
Já, þetta verður unnið svona, við erum núna að improvisera og spila svona, vinna með textana en þá verður unnið svolítið svona eins og collage-verk. Mótaða svona með tímanum. En hvaða hlutverk leikur þú í? Ég leik svona 2 skáld úr sögunum, Kitta og sem svona óbeint kannski Steinar sjálfur, sko. Já. Svona þetta miskilda skáld. Einmitt. En það var hann alltaf mjög miskilinn, sko, Steinar sjálfur sem persóna. Já. Það er gaman hann loksins svona að fá uppreist næru núna eftir döða sem lést fyrir 15 árum en það hefði orðið áttræði núna 9. mars síðastliðin. Og það var gerð svona stór endurútgáfa af 17 á hans bókum. En nú ertu búin að leika alveg í búin að leika allavega í svona var ekki franskri myndi og og er að koma núna spænsk. Já, nei, ég er að fara, það er næsta verkefni sem ég fer í. Já. En það var luxemburgisk svissnesk mynd. Já. Líka. Já, með algjört gullfiska minni. Er fleiri verkefni framöndan á teikniborðinu hérna á Íslandi? Nei, ekki á teikniborðinu. Nei. En kannski segja okkur svolítið hvernig þú byrjaðir í leiklist. Það eru áhuga á þessu bara frá barnæsku eða? Já, ég byrjaði bara þegar ég var í æfingaskólanum að vera þar hans á sviði og síðan ekkert, svo var ég nú að æfa skíði, var nú alveg að kafa í því mörg ár og síðan aftur í MH þá byrjaði ég svona að fara í leiklistina. Já. Og það var svona ég misti nú allt hárið því ég var 13 ára, sko. Já. Sjúkdóminn sem er nú ekkert hættilegur en maður misti hárið þannig að það var svolítið erfið tímabil fyrir mig sem var unglingur og allt oft með húi og svona. Já. Og síðan fór ég upp á svið og þá svona, það losaði mig, opnaði mig mikið og tók niður húuna og það var svona ákveðin frelsun, sko. Já. Og síðan fór ég beint eftir MH til Frakklands í leiklistanám, Cours-Florent. Já. Og læri leiklist þar en það var svona mjög stór skóli og mjög mikið samkeppni og mjög erfitt og var svona allt annað þar hugmyndir sem ég hefði hvernig það væri að vera í leiklist. Það væri svona fólk væri eitthvað samkennd og fólk væri að vinna saman, þetta var frekar svona rýtingurinn í bakið. Já, Þannig ég kom tilbaka eftir það og svona hugsaði að ég fer aldrei í leiklist aftur sem var að búið, sko. Já. Og þá fór ég í myndlist, læri myndlist í Listaháskólanum. En svo vildi svo til, ég fór aftur einhvern veginn inn í leiklistina, leikarni í Hafnarfirði og svo kom Nói og svona reyndi ég að sættast aftur við leiklistina. Útskrifaðist úr skólanum eða hljófstu bara burt úr þessu umhverfi? Í Frakklandi? Já. Já, ég fór nú út, ég var nú svo ofsalega mikið kapp í mér þegar ég fór út þannig við tókst að plata á einhvern veginn til að fara beint inn á 3. ár í skólanum. Það var nú mjög slæmi hugmynd. Já. En þannig ég kláraði skólan, úti. Já. Já, mér skilst nefnilega á Íslandi þetta sé mjög harð samkeppni að komast inn, en þegar þú ert komin inn í leiklistaskólan þá sé þetta mjög góður vinir og þú veist, hjálpist það. Já. En ég þekki það nú alveg úr mínum bransa, sko, uppstandina, það eru oft alveg ólíkir heimar eftir því hvar þú ert, sko, hvort að allir reyna að stinga hvernig í bakið og trampa hverjum öðrum og tala illum hvernig eða hvort allir vinna saman. Já. Það er alveg, þú veist, alveg eftir hvar þú ert. Og ég veit ekki svo sem hvort það fer eftir stærðinni, sko, eða ekki, en það er náttúrulega þetta, þegar það er allir einhvern veginn með rýtingin í bakinu, þetta tekur svo mikla orku sem að geta annars farið í það að bara fara fram. Já, það er bara ekki það sem ég er að leita í lífinu. Nei, stemning, sko. Alveg saman það bara er ekki málið. Svo þess að betur fyrir að við erum mjög heppin, sko, með þau verkefnum sem ég hef tekið að mér og við erum með góðu fólki. Já. Sem hafa fært mjög mikið og lært af. En þú varst eins og þú kostin á, þú varst í MH. Hvað varst að læra þarna? Í MH? Já. Ég var nú bara náttúrufræði braut. Já, það er svona liðist. Er eitthvað eftirminnileg leikrit sem leikti þar í skólaleikritum? Já, ég var nú með í 4 leikritum. Það var sérst Blóða drulla og svo Marasat og svo Dýrabær og popleikurinn Óli. En það var svona, kannski eftirminnilegast fyrsta árið, þannig að Blóða drulla. Það var svolítið svona hressilegt ár. Já, hvað snerist það
það leikrit? Það var Bubba Kóng. Já. Þetta var svona mjög klikkuð útfærsla hjá Rúnari mitt sem ég að vinna með núna. Þarna var ég með Gotta. Já, sem var hvíti víkingurinn. Jó, mitt. Já, akkurat. Og Sigga og Palla, þetta voru svona miklu töffara þarna og ég var yngstur, busi. Og síðan vorum við ætlaðum að gera með plakkat, þetta átti að vera svona leikrit sem átti að hneyksla, sko. Já. Og plakkatin átti að vera reistu limur og þá erum við allir reknir hérna úr skólafénu og var nú einhver rétt svo að vera með í leikritinu. Já. Þetta var svona þessi hressilegt. En þú ekkert verið í leikhúsum erlendis í Frakklandi eða neitt, það var bara kvikmyndirnar? Jó, ég var nú bara svona rétt þegar ég var nýútskrifaður hérna í leikritskólanum, þá fór ég með leikrit í svona út á landa sína þess smá ferð, leikursferð. Þegar þú útlæðast fast í leiklega saman á mig, hvort varstu svona þá meira að horfa á bíómyndin eða leikhúsin? Ég nú alltaf verið kannski frekar svona með áhuga á bíómyndum. Já. Og það enn. En ég held að maður geti lært mjög mikið af leikhúsunum líka, það sem langar mig til þess að svona rífa upp þegar kynni núna. Já. En sjálfur fer ég miklu meira í bíó heldur en í leikhús. Já. Með svona kannski leikhúsformið ekkert alltaf svo spennandi í dag. Kannski meira spennandi að gerast í dansi eða myndlist, það sem að vinna með þetta líka svona sviðsform, meira svona verða að opna nýjar vittir og áttir. Já. En einhverja svona sérstaklega myndir kannski sem að hafði áhrif á þig eða sem finnst það var svona sérstaklega staðið upp úr? Bíómyndir? Bíómyndir, já. Já, það nú rosalega margar, það alltaf erfitt að svona stóttir spurt, sko. Ég ætlum að Dolce Vita eftir Fellini, það mikil uppáhaldsmynd. Og ég var líka áhuga maður Fellini, ég verið mikið sem drauma upp á síkastið og spáði þeim og lesa Jung og ég svona verið að nota það inn í myndlistinni á mig líka, síðustu sýningu. Og ég var að komast í síðasta mánuði bók eftir Fellini, hann skrifaði alltaf niður draumana sína. Já. Það alveg stórkostleg bók sem hann búið að gefa út með teikningum eftir hann og skrifa með svona. Það hvatti mig áfram til þess að fara sjálfur niður að skrifa niður draumana mína. Já, ég las nú einu svona bók og ég veit nú ekkert hvort fólk sammála mér þetta, en það bók eftir Neil Gaiman sem heitir Neverwhere og ég á það til að hugsa svo óbúslega strategist sögur, hvort þetta gæti í alveg gerst eða hvort þetta raunverulegt og svona og eyðileggja þær oft fyrir mér og ég ákvað að hugsa þá bók, þá sögu eins og hún væri bara draumur og þá hafði ég rosalega gaman að henni að draumar náttúrulega ekki í samhengi og fyrir dreymir þú ert allt í að labba og svo horfir á þig labba og svo horfir á einhvern annan labba og svo ert allt í hann og það samhengið breytist alveg bara þvers og kurs allan tíman. Já. Þannig að það er kannski svolítið svona skemmtilegt form fyrir list. Einmitt. Og við erum að svona að læra að vera með opnari fyrir söguforminu eins og í dag lítum við bíómyndir allt erum við miklu fljótari að skilja hvað að gerast þegar klift mjög hratt sko. Fólk hafði ekkert skilja hvað að fara fram fyrir 30 árum síðan kannski. Og einmitt Steinar Sigurjónsson, þess vegna var hann nú svona langt undan sinni til samtíð þegar hann var að skrifa og hann skrifa mjög gjarnan svona, maður veit ekkert hann fer kannski yfir það einhver að tala og svo er það hugsunin hjá honum og svo allt annar að tala og maður veit ekki munin og hann svona eins og flæðiskrift sko. Já, en það ofta ekkert góð list að segja áhrandanum alltaf nákvæmlega allt láta hann aðeins svona bara komast í sína eigin tilfinningu eða skilja það smátt og smátt. Já. Við erum ennþá með Tómas Marki hér í Ítali og við erum búin að spjalla hans feril og svoleiðis í bæði kvikmyndum og leikhúsi líka, en það er eitt sem að til dæmis ég ruglaðist á og þú varst að mynda sem er í náðan að fleiri hafi ruglaðist á því, en mér fannst alltaf að ég var eiginlega með þig alveg í huga, Tómas, í myndinu Brúðguminn. Það var hann Ólafur Egilsson sem leika hann séra Ólaf, prestinn, og þeir eru nú bara svolítið líkir. Já, við erum ekki svona síðan líkir, við erum alltaf báðið sköllóttir. Já, nákvæmlega. Það lendir okkur mjög oft ruglað saman, sko. Já. En við erum bara gaman að því, við erum líka leikið saman. Já. Kynntum hérna söngkeppni framhaldsskólana á sínum tíma. Og svo líka vorum við í götuleikursunni. Spilum við mitt út á þetta, hérna Hall og Akureyri vorum með eitthvað hérna atrið þar sem vorum báðir í bleikum krumpugöllum og svo galdraði hann mig og hann í eitthvað kassa og svo byrtist hann einhver staðar annars staðar, það var svona galdratricks. Já, fólk hefur trúið að því. Já.
allir gapið að undrun. En við fáum oft svona mitt að vera að þakka honum fyrir Nóa Albin Nóa og ég að vera að þakka mér fyrir leikinn í Rómeó og Júlíu og Brúkumannum og ímsu. Já. Þannig að reglulega þá förum við á uppdætum og segjum hvað er kreditinn, setja hvað sko. Já. Skilari til hans. En ef það kemur nú einhver íðilfögur kona og hrósar því fyrir leikinn í Brúkumannum með eitthvað, segir þetta ekki það bara já, þú veist? Já, það er spurning sko. Já. Já, en það var alveg svolítið gott til dæmis ef þið var það hefði nú kannski að þjálfan Óla Egils líka til í leikirinn sem þú ert að leika í Hafnarfjarðarleikhúsinu eða þú skildi vera veikur. Já, getur notað þetta. Já. Hlaupa í skarðið. Já, það er nefnilega ekki alltaf hægt. En er svona eitthvað sérstaklega fyndið aðtökstu þú lendi í að örugla eitthvað nýjan saman eða bara svona þetta? Nei, ekkert sérstaklega fyndið. Nei. Ekki segja. Nei. En hérna svona önnur hobby, nú hefur verið leiðsögumaður svolítið og sérst þú hefur farið í einhverja svaðalega kajakferð Grænland. Já. Ég fór í sumar, við fórum 5 saman vinnir frá Berlín. Já. Og svona ekki með byggum þetta bara sjálf svona í Þýskalandi. Við fórum með nokkur námskeið að læra á kajak og svona. Já. Og síðan fórum við 280 kilometra frá Kangaatsaq til Ilulissat á kajak og svona oft mjög langt frá Mannabyggð sko, mest 5 dagar. Já. Það sem maður með allt, bara með tjöldin og matinn í kajakunum. Bara svona þurrmat sem að þið... Og þurrmat. Já. Svo var ég með líka veiðafæri, maður veiða þorsk og tína fjallagrös og sveppi og bláber og ýmislegt svona á náttúrunni sko. Og gátuð þið þá elda þorskinn með einhverjum prímus eða eitthvað slegis eða? Nei, við bara notum svona þurran mosa og svo flata steina. Já. Og grilluðum stein, eða fiskinn á steinunum. Þetta er bara svona survivor dæmi. Já. Þetta var alveg stórkostleg ferð. Við fengum svona gæt fyrstu 3 dagana sem kenndi okkur svona hvernig maður á að komast að. Þetta er náttúrulega fyrst fyrir opnu hafi var nú sjórinn sko 4-6 gráður, þannig að maður nú ekki margar mínútur til að lifa af. Ég held að 4 mínútur, 5 mínútur, þá ertu döður. Og nú samt í þurrbúning, þannig að kannski eitthvað blöðbúning, eitthvað lengur sko. Já. En síðan vorum við bara með GPS-tæki og bara alveg einn sko. Og það var hérna hvali nánast okkur einasta degi, hnúfubakur og með þess að langreiðu líka. Alveg í 20 metra færi frá bátnum, þannig að næst. Er ekki trættu með hvolfi kannski í bátinum ykkar? Eða? Jú, maður er nú ekki alveg rólegur þegar maður sér langreið sem maður getur verið 27 metra lang. Þá gerir maður svona kargibir í helviti við hliðina á. En bátarnir okkur voru svona í svona skærum litum og svona og þeir fara nú yfirleitt ekki í bátana, sko. Nei. Það helst háerningar sem eru hættulegir, geta verið hættulegir. Já, þeir eru svo forvitnir. Já, þeir eru bara grimmir sko, það eru allir hættu við þá. Já, það hefur nú aldrei held ég spurst að háerningur hafi étið mann, en þeir geta verið svolítið svona miklu tuttar. Já. Svona aðeins að leika sér að henda þér upp í loftið. Þeir eru ofta líka í hópum sko, þannig að ég hef heyrt að þarna grænleikur sem segði mig það að þeir veiða eitt sko og koma hinnistum og ráðast á bátinn sko, það er bara báturinn í hættu. Já. Þetta eru náttúrulega líka það sem hún kallar apex predators, það er þeir eru efst í fæðukeðinni, alveg algjörlega efst. Og háhyrningar hafa náttúrulega með þess að drepið sko hvíthákarla, þannig að Keiko litli sæti, þú veist, drap Jaws. Það er ekki kannski að leika sér við þessi dýr. Nei. En ísjakar. Og sauðnaut, sauðnaut líka. Ég var mikið ísjakum hann átum allt og sérstaklega Ilulissat sko, það er nú svona jökultunga sem er 40 km löng og dettur út í sjó. Já. Og það er svona jökulsalón sinnum 200 sko, það er svona er ekki svolítið hættulegt eins og blokkir sko, stæðstu ísjakarnir er ekki svolítið hættulegt ef það er svona borgarísíkju svo brotnan í tvennt og það koma svaðlar öldur á kækana getur verið hættulegt sko maður fer nú ekki mjög nálægt maður passa það er í ákveðin fjallað en það getur gerst og það verið svona ef það brotnar kilometra langt stykki sko það kemur bara svona flóðalda tsunami en það er nú bara líka ef maður er að ganga í kringum Heklu þá getur allt í nýgu með eldgos líka það er svona gerist ekki hverjum degi sko Já, labbarinn í Helli á Suðurlanda og getur alveg komið í jarðskjálfti og hann hrunnið allir vonaði það er náttúrulega það er alltaf einhver hætta Já. En það er örugglega hættulega að vera að ganga út á götu sko vera fyrir bíl Já, það er punktur meiri líkur að vera fyrir bíl
En er það ekki svona ferð að annarkvort verður hópurinn alveg rosalega góðir vinir eða rosalega vondir óvinir, þú veist? Jó, þessum beturferð vorum bara mjög góðir vinir. En vorum 3 vikur að kajak og svo í eina viku svona þess að við fórum það var í diskoflóa, fórum að diskoeyjuna. Já. Skemmtilegt nafn. Ég veit það. Og það disko er mjög lík Íslandi í rauninni. Það svona eldfjallaeyja. Því annars Grænland þarna allan í diskoflóanum mjög ólíkt Íslandi eða fjöllin og svona. Já, granítberg. Já, það en elstu fjöll í heimi, sko. Ofan jarðar. Þannig það mjög svona sorfin og sprungin og talsett ólíkt og hér. En þú hefur eitthvað unnið sem leiðsögumar á Íslandi, er það ekki? Jó, ég hef líka verið nokkur sumur í leiðsögn. Franska túrista. Já. Og svona bæði að fara hringinn og svo líka bara með allt á bakinu og þurrumat. Já. Ég svona mikill náttúrumaður í mér, ég gaman að fara í göngur. Ég gekk líka mikið sem barn með pappa í Ölpunum og Pýreneafjöllunum í Frakklandi. Er ekki líka mjög gott í rauninni í leiklistinni að vera í góðu líkamlegu formi? Jú, það skiptir nú miklu máli bara líkam og sál fara nú saman svona að halda öllu kerfinu bara í góðu formi, sko. Já. Ég hef verið í stífum æfingu núna alltaf síðasta vetur fyrir þess að mynd út á Spáni. Verið að hlaupa og lyfta á eitthvað svona það sem ég þarf að vera mjög góðu líkamlegu ástandi fyrir þá mynd. Erstu að fara að slást eitthvað að berjast? Nei, það er svona mynd sem gerist á tímum Franco og það eru nokkuð börn sem fæðast ekki með neina tilfinningar. Já, ok. Og svona sjúkdómur sem þeir til, sko, finnur ekki til. Já. Og þeir notfæra sér minn karakter sem svona böðul til að pynta aðra og hann áttar sig ekki á því að hann sé að gera neitt slæmt. Já, þeir vantar samkenndina því að hann finnur ekki sjálfur. Já, hann bara skilur ekki hugtækið, sásauka, sko. Já. Hann er svona mjög líkamlega formið, sko, í handritinu, þannig að þú ert að fara að leika svona Apex krimma, svona vondukallana. Já, ekki vondur, hann áttar sig ekki á því að hann sé vondur. En svona, á pappírnum vondur. Já, við erum nú bara að vonast til þess að þessar myndir, svo þetta verður ekki komið á kvikmyndahátíð hérna á Íslandi eitthvað mann. Svo það sé hægt að fara að sjá þetta. Ég er alltaf orðinn spenntur og þetta hljómar vel. Já. Og líka þessi sem hann selur sálinn á internetinu á eBay. En tíminn nú er heila bara á enda. Þannig að það búið að vera virkilega gaman að hafa þig, Tómas Lemarki.